أشهد أن لا إله إلا الله. Бисмилләһир-рахманир-рахим. Алла Тәгалә безгә гомер бирде. Шул гомерне өчкә бүлеп караганда, үткән гомер, хәзер көн, киләчәк. Менә шул өч гомер бер бөтен гомер булып тора. Үткән гомер безнең көн, бүгенге көнебез, киләчәгебез, менә бүгендән башлана киләчәгебез. Менә шул киләчәгебезне яхшырту өчен безгә Алла Тәгалә безгә тыйган тыюлар бар һәм безгә кушкан әмерләр бар. Дин ул бик төгәл фән, диндән дә төгәл фән юк. Ни өчен дигәндә, ни өчен дин төгәл фән дип әйтәм? Аллаһның сүзләрендә, Коръәндә бер хата да юк, бер буш сүз дә юк. Анда тик хакыйкать кенә тора. Шуның өчен диндә үзенчә үтәп булмый аны. Диндә үзенчә дигән сүз, үзенчә була, бутка пешереп ашарга мөмкин, коймак куярга мөмкин, аш пешерергә мөмкин, но диндә үзенчә дигән сүзне кулланып булмый. Шуның өчен диндә Алла Тәгалә ничек кушса, шулай гына үтәргә кирәк. Шуның өчен үткән гомер бүгенге көн дип әйттем бит инде, бүгенге көн киләчәк дип әйттем. Шуның өчен үткән гомеребездә, әлхәмдүлилләһ шөкер, менә яшьләребез хәзер безнең күбәйде, яшьләребез бар, әлхәмдүлилләһ шөкер, һәм мәчетләрдә алар йөриләр, әлхәмдүлилләһ шөкер. Инде без ул яшьтә әле ул динде әле белмәй дә идек. Безнең белән чагыштырып караганда, алар бездән алда торалар, күз тимәс, субханалла, машалла. Ну, 100% идеальный кеше юк. Шуның 100% идеаль кеше булгач, һәркемнең дә хатасы бар, шуның өчен Алла Тәгалә иң тәүдә үзегездән башлагыз ди. Шуның өчен без инде өндәр идек, һәркемгә дә үзенең үзеннән башларга диде тормышта. Менә Алла Тәгалә кушканча. Шуның өчен Алла Тәгалә кушканча яшәү, аның кушканча яшәү өчен безгә гыйлем кирәк. Потому что гыйлемһез бер нәмә эшли алмый. Хоть фән, фәнни дөньяда бер нәмә эшли алмый, дин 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 гыйлем дин, дин эшләрен алып караганда гыйлемһез бер нәмә эшли алмыйбыз. Шул ләкин кеше үзенең тәненә карата бурычлар яхшы аңлый, ләкин Алла Тәгалә күп бурычлар белмәй, аңламай. Шуның өчен иң тәүдә мин өндәйм, гыйлемгә өндәйм кешеләрне. Менә гыйлем алырга. Хоть, хоть яшь булсын, хоть карт булсын, нинди генә яшьтә булмасак та, без гыйлемгә омтылырга тиешбез һәм гыйлем алырга тиешбез. Шул гыйлем нигезендә гыйбадәт кылып, Алла Тәгалә якынларга тиешбез. Менә шул мәсьәләне, конечно, безнең яшьләребез дә аклап куярга тиеш, безнең өлкән картлар да һәм нинди яшьтә булмасын, бөтәбез дә шул гыйлемгә омтылырга тиешбез. Башка бер юл.